Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «أول شيء يرفع من هذه الأمة الخشوع». Гьаб умматалдасан тӀоцебе нахъе босизе бугеб жо хушугӀ букӀине буго, какилъ хушугӀ. «حتى لا ترى فيها خاشعا». Дуда какилъ хушугӀалда вугев чиго вихьизе гьечӀо, абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, Абу Дарда асхӀабасда. Цоги риваят буго гьаб хӀадисалъул, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, Абу Дардаида абулеб буго: «لأحدثنك بأول علم يرفع من الناس». Дица дуда бицинищ? Бицина. ГӀадамаздасан, гӀадамасукьан тӀоцебе нахъе босизе бугеб гӀелму. Аварагас абулеб буго: «الخشوع». Какилъ хушугӀ, гьеб нахъе босизе буго. «يوشك أن تدخل مسجد جماعة فلا ترى فيه رجلا خاشعا». Рес буго, гӀемер рикӀкӀад гьечӀо гьеб заман, абулеб буго аварагас ва Абу Дарда асхӀабасда. Мун лъугьинзе вуго жамагӀат гьабун как балеб мажгиталъуве, дуда гьенив цохӀониги чи вихьизе гьечӀо хушугӀалда как балев. Щиб жо кколеб хушугӀ? ХушугӀ абураб жо ккола какилъ гӀодов виччан, Аллагьасукьа хӀинкъун, рукӀине кколеб бакӀалда лугбалги лъун, вагъаричӀого, дуе-аниве сверсвердичӀого, загьирал лугбаз. Как бай, гьелда абула хушугӀ. Валлагьи, жакъасеб вагӀза гьабизе сунца тӀамураб абун гьикъанани, ахир заманалда цӀакъго-цӀакъ кутакалда гӀемер мисалал дандчӀваялъ, хасго гӀолохъабазда гьоркьо как балеб къагӀида бихьун. Гьедин абулеб буго, валлагьи, цо сордоялъ как балеб букӀана гьаниб мажгиталда. Ратибат балеб букӀана маркӀачӀуса хадуб. ТӀаде вачӀана цояв, дица цо ракагӀат бан рагӀалде щвечӀо ратибаталъул, лъабабго ракагӀат маркӀачӀу какги бан нахъе ана. КӀиго-лъабго къо цеве хӀебда. Дун вуго авал мажгиталда гӀодов чӀун, жамагӀат гьабизе чи щвелародай абун. ВачӀана цояв тӀаде, дицаги тана гъосул суннат балеб бугин абун. Валлагьи, гьес ункъо ракагӀат бакъанил какил базе бачӀоха гӀадатияб чияс балеб цо ракагӀат базе заман. Яги шагьаралда бугеб сурат щиб жакъад? Цо-цо гьел унтаби анирги раккулел руго. ТӀад ретӀараб гурде, футболка, щиб батананиги. Эхеве эхеде къулулелъул, гьале гьанжени-гьанжени асул мугъ къватӀиб загьирлъана абулеб хӀалалъ буго гӀолохъабазул тӀад ретӀараб гурдеги ретӀелги. ГӀемерал рехьулел руго гӀолохъаби цебе-цебе нилъер умумузулъ ункъо-щуго соналъ цебехунги букӀинчӀеб жо, тӀад агъурги гьечӀо как балел. Гьанирги руго гьединал суалал, гьединал мисалал. Гьеб кида букӀараб гьеб жо, диналъул вацал? Щай лъицаниги замечание гьабулареб? Гьале гьанже ахиралда хабаде унеб мехалъ, нилъехъа гӀолохъанчи вуго тӀад бетӀерал тӀагъурги гьечӀого. Абуна, тӀагъур лъезе а рокъове, анаха берцинго. ГӀайиб нилъеда буго чӀахӀиязда. Гьабу-гьабурабги гьабизе тун, кинабго биччанги тун, цинги гъол гӀисинаб гӀелалдаги кколеб гъоб нормальный жо бугилан абун. Гьеб жо бегьуларо, диналъул вацал. Как балеб буго къокъаб гурдегун. Суал буго щинав чиясе, гъодин как балев щинав чиясе. Как балеб мехалъ, дур вообще пикру сунде букӀунеб? Гьаб дур нахъасан мугъ бихьиладай абун гьелдейищ? Яги заман-заманалдасан авсиги цӀакъав чи кколев вуго балагьараб мехалъ, жив какилъ гӀаврат бихьизе биччаларев, заман-заманалдаса гурде эхебе цӀалев, бихьичӀого букӀине. Дур пикру сундулъ бугеб какилъ? Аллагьасдейищ буссун бугеб? ТӀад ретӀараб дурго гурдеялъул гӀаврат бихьиладай, мугъ бихьиладай гьелдейищ буссун бугеб? Гьеб жо буго аварагас абулеб жо буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. ХушугӀ какилъ. Гьеб жо тӀагӀинзе буго. ТӀоцебе умматалъул нахъе босизе бугеб жо, какилъ хушугӀ нахъе босизе бугин абун аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Как базе суал кьезе бегьула гьанже гӀолохъабаз, тӀагъур гьечӀо как базе бегьуларищин абун. Бегьула. Как базе бегьула майка ретӀунги, шортика ретӀунги как бала чияс. Байги, букӀине кколеб къагӀидаялъ как байги батӀи-батӀияб суал буго. Бан тӀаса ккезаби гьеб цо суал буго. бокьарав кигӀан дагьабниги цо къадру-къимат бугев хӀакимчиясда цеве хӀалбихье цо инзе майкаги ретӀун, шортикалги ретӀун. Унаро гьедин щивниги чи. Аллагьгун кӀалъалев чи какилъ майкаги ретӀун, шортикалги ретӀун, гьеб жо кин букӀунеб, диналъул вацал?